IPFT, Tipra Motha Party, duita tongwi BJP, tinta mili tongwi phano se chwng jodi ei Roman script ni IPFT ebong tar sohojogi bhratriprotim songothon agamikal orthat 21/3/2025 in 21শে March 2025 TSF এর ডাকা ত্রিপুরা বনকে পূর্ণ সমর্থন জানাচ্ছে আইপিএফটি এবং তার ভ্রাতৃপ্রতিম সংগঠন। পাশাপাশি টিবিএসসি এবং সিবিএসসি বোর্ড পরিচালিত মাধ্যমিক, উচ্চ মাধ্যমিক সমস্ত পরীক্ষার্থী যারা ককবরক বিষয়ে হরফ সংক্রান্ত সমস্যার কারণে পরীক্ষা দিতে পারেননি অথবা পারবেন না, অথবা যাদেরকে রোমান হরফে উত্তরপত্রে লিখতে দেওয়া হয়নি, তাদের জন্য আইপিএফটি দুঃখ প্রকাশ করছে। আইপিএফটি এই ঘটনার জন্য রাজ্যের শিক্ষা মন্ত্রক, শিক্ষা দপ্তর এবং টিবিএসসি ও সিবিএসসি বোর্ডের প্রতি চরম অসন্তোষ প্রকাশ করছে। কেননা এই ঘটনা প্রথম নয়, গত শিক্ষা বছরেও এই একই সমস্যা তৈরি হওয়ার পরেও এক বছরেও এই সমস্যা সমাধানের কোনো পদক্ষেপ নেওয়া হয়নি। অথচ রাজ্যের শিক্ষা মন্ত্রক, শিক্ষা দপ্তর, টিবিএসসি এবং সিবিএসসি বোর্ড কর্তৃপক্ষ এই সমস্যা সমাধানে পদক্ষেপ নেওয়ার জন্য গত বছরে আশ্বাসবাণী শুনিয়েছিলেন। আশ্বাস দিয়েও কথা না রাখায় আইপিএফটি পার্টি রাজ্যের শিক্ষা মন্ত্রক, শিক্ষা দপ্তর, টিবিএসসি এবং সিবিএসসি বোর্ড কর্তৃপক্ষের প্রতি চরম ক্ষোভ প্রকাশ করছে। আইপিএফটি পার্টির পক্ষ থেকে পুনরায় বোর্ড পরিচালিত ককবরক বিষয়ের উপর এক্সামের রিশিডিউলের জন্য দাবি জানাচ্ছি এবং আগামী বিধানসভা অধিবেশনে এই বিষয়ে আলোচনার মাধ্যমে সমস্যা সমাধানের জন্য রাজ্য সরকারের প্রতি দাবি জানাচ্ছি। Khulumkha, takhuk tei bukhuksong, IPFT tei bini sohojogi bhratriprotim songothon, Brotherhood Organization, Youth IPFT, IWFT, ATISA, IMWU, khwnani je TSF ni, Tripura Student Federation ni je khwna orthat 21 tarik March 2025 o borok bai sara Tripura bonni bagwi je ringjakmani no chwng fully support, purno somorthon janago. Pasapasi TBSE, CBSE board bai chalokjak madhyamik ebong khwnani simi chengnai je uccho madhyamik porikharthi jara Kokborok subject o Roman horop ni somosya no twiwi bhasha songkranto, script songkranto bishoy ni karone jara ei porikha rimaya wngnai, rimaliya othoba rimaya wngnai borokno, borokni bagwi dukho prokash khlaio. Pasapasi chwng rajyoni je sikha montrok, rajyoni sikha doptor tei CBSE, TBSE board ni jara kortripokho borokni proti chwng chorom osontosh prokash khlaio. Tangwi hinkhe obo hai somosya kintu thangnai bosoro bo wngkha. Chwng jotono bagrumlaiwi, pal bagrumlaiwi ei somosya somadhanni bagwi aphuru chaitok laikha, aphuruni bagwi somosya somadhan wngkha. Kintu ek bosorni bisingono oboni somosya somadhan wngnai hwnwi sikha montrok, sikha montri, emonki mukhyamantri soho je TBSE, CBSE board ni joto kortripokho borok chwngno aswas rimani pore phano, tabuk ek bosor wngmani pore phano tabukbo abar punorai again o somosya toiri wngmani bagwi chwng IPFT tei bini bhratriprotim Brotherhood Organization oboni proti chorom khub prokash khlaio, kha khamma chwng janogo, obo hai ta wngthok IPFT dabi janogo, khwnani je TSF ni somorthon ni, bonni proti somorthon ni pasapasi IPFT ni joralo dabi tongnai je porikha wngwi thangjak, jekhane aro porikha rimaya wngbaikha Roman script ni karone, abo tai waisa o porikha no reschedule khaina wngthon, porikha najana wngthon. Pasapasi bwskangni je Tripura Bidhan Sabha ni je odhibeshon, a odhibeshon no ei somosya, horokni somosya, Roman script ni je somosya, obono somadhan khaiwi permanent solution tubnani wngthun, abo rajya sarkar ni proti onurodh simiya, abo kintu wngkhe kintu IPFT ni obo joralu dabi bo tongnai. Wngya hwnkhe sudu TSF simiya, poroborti somoyo chwng jotono saimano chini dabi Tipraland dabi. Tangwi Tipraland dabi chwng sanna nangkha, tabuk jotono ter manwi tongo. Sadharon tabuk dui regional political party, IPFT, Tipra Motha Party, duita tongwi BJP tinta mili tongwi phano se chwng jodi ei Roman script ni somosya no porjonto chwng jodi somadhan khai manya hwnkha khe chwng tai sabono asas khlaina tongba. Kaje oboni somosya itimodhye phainai bwskangni je Bidhan Sabha odhibeshon ni bisingono obono somadhan khlaina nangnai. Abo wngya hwnkhe Tipraland dabi ni pasapasi joralu bhabe tei waisa Roman script ni bagwi IPFT moidano nokhornani badhyo wngnai. A kok saklainani bagwino kisisa chwng tini press release ni bisingtwi jotto media, print media, press media, jotto channel o chwng chini o press release no publish khlainani bagwi koimung narwkkha. Jotono no hambai, IPFT long live.